Ok, nyob zoo, nyob zoo, ntawm no yog Hmoob Technology YouTube channel na. Ok, nyob zoo, nyob zoo txhua tus. Ok, hnub no kuv yuav coj peb mus saib ua ke, saib ua ke txog tham txog hauj lwm na. Kuv yuav coj peb mus tham txog hauj lwm hais tias cov uas tsis muaj hauj lwm ua, niaj hnub no nyob xwb tsis muaj hauj lwm ua thiab tsis pom qab nrhiav nyiaj li, es yuav cas thiaj nrhiav tau nyiaj, yuav cas thiaj nrhiav tau nyiaj thiab txawm yus nrhiav tsis tau nyiaj ntau npaum cas los yuav cas thiaj nrhiav koob yus thiab yus thiaj nrhiav tau nyiaj pab rau yus tus kheej na. Thiab tsis tag ntawd, piv xam koj yog ib tug neeg tsis muaj hauj lwm ua, koj yuav nrhiav hauj lwm li cas? Tam sim no vim tsis muaj hauj lwm ua li, tej zaum koj yog ib tug neeg kawm ntawv tas lawm, tsis koj tsis tau hauj lwm ua, tej zaum koj yog ib tug neeg xeem ntawv tas tsis tiv, koj ho yog ib tug kav mab koos xwb, tej zaum koj ho ua hauj lwm ib ntus, zaum no koj tawm los ho tsis muaj hauj lwm ua lawm. Thiab tej thaum koj ho yog ib tug uas no tsis kawm pais txawv teb chaws los los tsis paub yuav nrhiav hauj lwm ua. Ho tej thaum koj yog ib tug neeg txawj tsav tsheb pom, koj yog tus txawj hais phas xas pom, txawj hais lus Suav pom, koj xav ua kav mab kas xwb los tau na, koj xav ua ib tug kav mab kas, koj xav ua ib tug kav mab koos los tau, koj yuav mus ua hauj lwm dog dig los tau, koj yuav ua nyiam qhov hauj lwm zoo zoo los tau. Lawv muaj hauj lwm rau koj txhua yam tag nrho na, saib koj puas nyiam xwb. Kuv yuav coj peb mus saib ua ke saib puas muaj tej yam uas koj nyiam koj xav ua na. Kuv ntseeg tau tias koj yog koj mus saib tej zaum koj yuav tsum muaj ib qho uas haum koj siab xwb. Peb coob leej ntau tus tias kuv mas kawm ntawv tas kuv mus nrhiav tsis tau hauj lwm ua, kuv twb kawm ntawv tas los nim tsis muaj hauj lwm ua, hauv Nplog nim tsis muaj hauj lwm ua. Tseeb tiag muaj kawg tab sis koj tsis paub nrhiav thiab koj tsis paub nrhiav thiab koj tsis muaj peev xwm ua xwb. Yog koj muaj peev xwm mas hauj lwm ntau na, hauj lwm mas nws muaj ntau tab sis koj tsis muaj peev xwm ua xwb. Yog tias koj yog ib tug kawm ntawv tag lub sij hawm no koj los nkag nrog kuv, kuv coj koj mus saib, kuv coj koj mus saib thiab kuv yeej yog coj koj mus nrhiav hauj lwm rau koj ua na, yog koj xav ua hauj lwm na. Yog tias leej twg, ib ntsis yog leej twg peb hais tag qhov no yog leej twg tsis nkag siab thiab nrhiav tsis tau no los kuv sau ntawv comment rau sab hauv qab rau kuv na, kuv yuav mam li qhia koj mus nrhiav kom tob zog ntxiv kom koj nrhiav tau yam hauj lwm uas haum koj siab. Ces tej zaum koj yog ib tug kawm ntawv tag lossis koj yog ib tug neeg txom txom nyem es koj xav ua kav mab koos xwb los tau, ho koj xav tias kuv yog ib tug txawj tsav tsheb kuv yuav mus tsav tsheb, yuav mus ua hauj lwm no leej twg lub npaum li xav twg thiaj txais kuv tsav tsheb, kuv nyob no kuv nrhiav tsis tau hauj lwm ua li. Ces txhua txhua lub npaum li xav mas luag yeej muab luag cov ntaub ntawv tso hais tias kuv toob kas tus phab nab ngas no ua hauj lwm no, kuv toob kas npaum no, 10 leej no ua hauj lwm yam no pom, 10 leej no tsav tsheb pom no, luag yeej tso tag nrho rau internet os. Tsis thee qhov txhia chaw lawv tso tag nrho tiam sis koj tsis paub mus nrhiav, koj tsis yog ib tug neeg kov internet keej, ces koj tsis paub mus nrhiav xwb. Tiam sis tsis ua cas, koj lub sij hawm no koj los raws kuv qab, kuv coj koj mus kom peb mus nrhiav tau kiag na, tau kiag qhov uas no tsis, qhov hauj lwm uas koj xav ua thiab yam hauj lwm uas koj xav ua ntawd. Ces nrog li ntawd peb los mus ua ke na, los mus ua ke kuv coj peb mus nrhiav ua ke hais tias peb yuav mus nrhiav cas peb thiaj nrhiav tau yam hauj lwm uas haum yus siab thiab thiaj li nrhiav tau hauj lwm ua. Txhua tus nrog kuv ua ke na, peb nkag kiag Facebook, peb nkag Facebook xwb na, peb tsis mus qhov twg nyuaj li, peb nkag Facebook xwb. Ok, no yog kuv nab taaj Facebook na, kuv tus Facebook yog Laim Vwj na, Laim Vwj Follow Destiny na, kuv tus Facebook yog Laim Vwj Follow Destiny. Ces, ok, kuv tus Facebook yog qhov no, sau tias Laim Vwj Follow Destiny, kuv nkag kiag rau nej saib kom nej pom kuv tus Facebook. Nej muaj dab tsi no los nej thiaj sau tuaj nug kuv tau no na. Ok, no yog kuv tus Facebook os. Ces nej ho muaj kham tham li cas tias, tij laug koj qhia ntawd tab sis peb nrhiav tsis tau qhov uas peb khoob ham tsis tau qhov hauj lwm koj hais ntawd, khoob ham tsis tau tus website koj hais ntawd es peb nrhiav tsis tau hauj lwm ua, koj rov qab qhia dua sob los kuv yeej qhia dua rau nej na, yeej qhia dua rau nej kom nej nrhiav tau ua. Vim rau qhov peb muaj coob leej, kuv hnov coob leej tau tus tias kuv mas kawm ntawv tas lawm tab sis kuv nrhiav tsis tau hauj lwm ua li, tsis muaj yam hauj lwm haum siab li, ua tsis tau nyiaj li. Ces yog no kuv yuav los qhia na, mab tej mab sua mas ib txhia lawv kuj keej keej, lawv kuj ua tau nyiaj ntau ntau, tiam sis xuam ntau lawv txawm lawv ua tsis tau nyiaj ntau los tsuas yog lawv ua tau ib hlis 1 lab 5 mus rau 2 lab ces luag yeej aus li ntawd tau nyob noj. Ua ib hnub ob peb xuab moos xwb los kuj tau, tej tug ua ib hnub los kuj ua, ua ib hnub toj, ua ib hnub ib hnub los luag kuj ua, tsuas ib hlis tau 1 lab 5 toj 2 lab ces luag yeej ua na. Ces ua ntej tshaj plaws koj tsis ua nyuaj na, koj nkag kiag hauv koj tus Facebook, tsis mus qhov twg nyuaj li, nkag kiag hauv koj tus Facebook no ces koj mus ntaus tau saum no hais tias, ua ntej kuv coj peb mus saib Luam Phab Npas ua ntej na, saib puas muaj hauj lwm dab tsi hauv Luam Phab Npas rau peb ua na. Ok, tam no ces tsuas tias koj ntaus kiag tias Luam Phab Npas, Luam Phab Npas, ntaus yam kuv ntaus no ntag, raws nkawd daim kuv qab no, Luam Phab Npas, Luam Phab Npas. jobs, jobs ces enter, jobs, enter ces, ok, ces ok, lub rau npas jobs ces yuav tawm los no, ces koj ntaus qhov lub rau npas jobs, koj nkag kiag qhov no na. Ces lub rau npas jobs no mas a xib ngas nws lub npas na. Ces nkag qhov lub rau npas jobs no ces yuav tawm los, ok, ok, tawm los no na, tawm hauv phab, tawm hauv phab los no ces koj saib os, lub rau npas jobs no ces tawm na. Ok, ces tam sim no tawm lub rau npas jobs ces koj mus nkag lub no na, nkag lub rau npas jobs no, koj nkag qhov no, ces koj tib nias, tib kiag ces nkag ces, no ces koj ntsia lub rau npas jobs ces yuav tawm li no, ces lub nab taj lawv lub kum lub rau npas es txhua txhua tus npaum li xav, lawv yeej muaj ib tug phab nab ngas cas kas hais tias yuav tsum tso cov duab npaum li xav tej duab lossis npaum li xav tej a xib npaum li xav toob kas neeg ua hauj lwm yuav tsum muaj tus phab nab ngas ntawd tso na. Ces koj saib, thaum koj nkag plaws los no lub no ces koj pom lub rau npas jobs, koj nkag kiag nab taj no ces qhov no yeej sau tias lub rau npas jobs no ces koj mam nkag, koj khij, koj swb pem koj lub maub pem hauv qab, swb nkag mus nkag mus ces koj ntsia na, lawv twb sau tias Please note, I am starting a member register to help find staff ne. Nws tias nws tab tom, nws yog ib tug neeg uas tab tom, tus no na, tus Sankuri Kava no na, tus no yog ib tug neeg uas nrhiav hauj lwm rau koj na, nrhiav hauj lwm rau peb sawv daws ua. Nws nyob hauv lub npas xwb, nws yog tus npaum li xav ntiav nrhiav hauj lwm. Ces txhua tus koj xav tau hauj lwm dab tsi koj sau ntawv tus no, tiam sis nws yog neeg Amelikas xwb, koj yuav txawj ntawv Amelikas koj tsis txawj lub no ces koj mus saib ces cov nws post hauv no ces lawv yeej pe ib txhia tab koj ยินดีต้อนรับใหม่. Tsis yog tias hauv no lawv tsis toob kas tus uas txawj phas xas xwb, tiam sis tus tsis txawj phas xas mus ua kam mab kos uas tsav tsheb los lawv yeej post rau hauv no tag nrho na. Tiam sis lub npas tsis tshua muaj ntau, ib ntsis kuv coj peb mus saib hauv Laos na. Ces koj saib na, qhov no ces yog no, ces koj saib mus, txhua tus npaum li xav lawv tso lawv tej duab hais txog lawv toob kas phab nab ngas ua hauj lwm, koj saib ne, qhov no ne, qhov no hais tias รับสมัครพนักงาน, รับสมัครพนักงาน ces lawv toob kas phab nab ngas ua hauj lwm txog ib, toob kas เฮ็ดเวียกประมาณ 2 ปี, ua hauj lwm txog 2 xyoos, เฮ็ดเวียกวันจันทร์ วันพฤหัส วันจันทร์ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ ne, ua hauj lwm วันจันทร์ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ no, ua thaum 8 โมง 30 txog 5 โมงครึ่ง, 8 โมง 30 txog 4 โมงครึ่ง. Qhov hauj lwm no ua hauj lwm hauv hoob xas mus saib neeg xwb na, tsis ua hauj lwm hnyav. Ces เงินเดือนเริ่มต้น เริ่มต้น yog 1 lab 2, ces koj ua thawj thawj li lawv muab 1 lab 2 koj, tab sis koj ntev mus ces lawv muab 1 lab 5. Koj xav tiv tauj lawv koj saib qhov no, รายละเอียดเพิ่มเติม และนักสัมภาษณ์ติดต่อพวกเรา ne. Koj xav pom nrog lawv tham ntxiv ces saib qhov no, ho สถานที่ nyob no, no lub npas. Koj saib toj mus ne, toj mus qhov no koj saib na, สบายดี lub rau npas jobs worker no, lawv tab tom nrhiav tus neeg, nrhiav tus neeg ua hauj lwm rau lawv thiab. Lub npaum li xav no kuj yog nrhiav hauj lwm thiab, nyob lub npas lub no na. Yog koj xav ua es koj mam mus nrhiav hauv, ces lawv twb sau sau ntawv sib toj na. Toj mus, toj mus peb saib toj mus. Qhov no tias โฮมแฮนด์ โลตัส ต้องการพนักงาน พนักงานแม่บ้าน ne, แม่บ้าน no ces koj yog ib tug poj niam, koj xav koj yog ib tug ntxhais pom, sis koj yog ib tug, thov txim ntau, koj yog ib tug poj nrauj poj ntsuam, koj tsis muaj hauj lwm ua, koj xav mus no pab lawv ua ntxuav tsev tej pom lossis tu txaj tu chaw tej pom, luag muab nyiaj koj ces koj nkag mus qhov no ces koj saib ne, โฮมแฮนด์ โลตัส ต้องการพนักงาน พนักงานแม่บ้าน หนึ่งตำแหน่ง เฮ็ดเวียก 3 เดือน แต่เดือน ตั้งแต่เดือน 6 5 เดือน เดือน 6 ไป 5 เดือน 9 ces koj ntsia เงินเดือน 1 ล้าน เวลาเฮ็ดเวียกแม่น อันนี้ 1 ล้าน 1, 1 ล้าน 1, qhov no lawv muab 1 lab 1 xwb. Tej koj xav nyiam tej qho kom nws muaj nyiaj ntau zog los tau. Nws koj saib na, lub no kuj ntiav yam nkaus. Lub no we are currently hiring, tiam sis cov lawv sau phas xas no xav ntau lawv toob kas neeg.